Oi jotono khakhayo kaham no tongbai na hnai kaham no tongbai di tamni hinge kaham no tongnani se sini jibono swngnango hingke jotono norok tabungni o mol hamyao jotono nijerni bagui suriui tini kaham khlai samung khlai tongkha hingkhai swng jotono kaham wngnai hingke ang tini kok kaisa sanamo chungmaka haise takhuktai bukhukchung keboni against soya sini Tiprasa wngwi tongnai jara je maya gwnang sini borokrok no sini borokrok to belai kheno maya tongo he diba hingke chwng tabuk ang sanamo chungmaka haise kaisa kok belai kheno wansungmang tongwi manliya tini jotoni bwskango no kaisa kok sanani hini ma phaikya hingke abo kok wngka khe haise sini borom gwnang sini borokni bisingo ba kwbangma no tongkhana haifano tini bo social media o nukjagui tini jotono no help khlai tongmani ba tini bonono chwng belai kheno hambai maro tei ang ani bwkhaktwi bono hambai rwaya tamni hinkhe jebo khlai tongmani abo sini rwngthokmao swijak tongo rwngthokma wngkha sini bible kwthar sini elembak kwtharo je swijakma twino bo tini samung khlai tongmani bagui bono belai belai kheno hambai maya pharo tamoni ke chwng jotono nijini bwkhao maya tongna nango tei nijini sakno hamjaktwi boinabo hamjakna nango hingke tini phati sini borom gwnang da pohor de barmani kokno kisisa sanai ang bono first no hambai maro tamni hinkhe bo hai samung khlai mannai ba asuk kosto khlaiwi hamya rokno tini chubawi tongo tini je jagao je nukhungo hamya ongo nukhung belai kheno sitra dukho kosto bai koplongo amo phiyaba kebono sawi hamya tini jara hamya wngjaknai tini jara rang puisa kwrwi nukhung rok simise amo hai tini bipod rok no sawi mano hingke phati chwng kisisa nailainai tini kaisa belai kheno video kwcham no haifano ang tongmaliya abono norokno kisisa phunuknai hingke norok nai tongdi Mokol khege ba? Mokol ini 11월 뿌리다 와라. 근데 나는 12월. Belai dukhan nang nugui. Tini phongo bo naina hanai jeringai. Ang Agartala ni tinta obasai phai ho. nugui no mankhana tei khlai no mankhana tei siniwi no mankhana hani khakhayo takhuktai bukhukchung rokno hingke phati chwng tini haina hai salaifinai sana thaka hingkai chwng nijini mokol ni mwktwi no khiklainani buini bagui asuk sohojako takhuktai bukhukchung tini sini da pohor bini mokol ni mwktwi no bo buini bagui khiklaio saina mankhana hingkai bo buini bagui se asuk khlaiwi mokol mwktwi khiklaio tini chubawi tini kosto khlaiwi tongwi manno hingkai songwi naidi bini bwkha bo musuk jora tikhe bini bwkhao bo kaham no chuwi tonika hingke phati chwng haina hai next digi thangnainai norok nai naidi abo bo haina hai sini Tiprasa rokno sini dara Dinesh Deborma song ni team belai kheno bokno bo hambai maro tamni hinkhe samung kaham khlai tongmani bagui chwng mo hai video rokno no naina nango chwng adlang chadlang video rokno nai kuno lab kwrwi sini Tiprasa rok saimanani tei samung kaham no khlainani hingkai main hingkai norok video naidi bo video kaham
te bo video naikangkai bukhawo khaksang mangman amono se norok naitokdi hine ang wansuko angkai norok nainedi pasajmi paithak jora ang norok no ob video phunungnai mo hai video rok belai kheno nangmani no tamni hingke mo kaisa no kaisa sung chuba laimani hamjagoi chuba mani amo amti video rok se sungmen naina nango gai norok pasajmi paithak jora norok naitongdi hinai ang jotono no hambai yaparo Kulungka tahu song tabuk seng pai sok payoga na ka Nimhan Hospital sini kukai Rashini jamati ani operation to thaina ni bagai chang chai to bito ha doctor of naine to ha bini cost ni cha to bono to norok probably nuk bai khana chi bini bokhara bu ke tore thanga brain tumor ni bagai to bishi bini brain fluid jamok jamani bagai bokhara kotor mang thanga so ta gamna operation thaina ani bagai chang bini bofai malanya phaika sini takho corno and team tai sini team ni borok je phaichu ba phanyarok to chubain to bhayo blood donation general namani sanjotno blood donation of by kha tabuk funds ni problem kha actual cost namani to 4+ lakhs ni cost estimated cost rojago but jagana bishingo chung chini NGO ni to organization ni to application rumani yagolo around 2 lakhs nangnai hini to fan sabane to ha boni to Ayushman card of Tong, but Biniabo, she's just a kid, so probably might not be valid, or even if it is valid, we might not get. I'm such an official Mananyani Lama Nugya. So, Samano funds to Kabanga Boy, Quaijuna Rohorin Tongo, but Ang personally, Dinesh Depurma, and Yaktui, Ang 15,000 donation tonight, Kukai, Rashini, Chamatiani Bagai. How tangmani say ang tabong no loge rohori si mano pogi thang ang niti pogi thang ang ke tab rohori na bole to sini foundation account of phane account of phaiga ang ke chung ajar jesuk chung donation man money or donation itui neni busani khorcho nangman jaba chung jesuk mansang no chung renai promise klaya je 100% no chung ri manai hene but chung jesuk mansak chung rena ni chai to bi tonga and nai thanai okay so no kisa khalok din no kisa no yang ti no yang ti jenang mani ba mani jeman mani ba ବ୍ୟବସ୍ଥା ଖାଇଲେ dita. So I am giving 15,000 bucks personally from my own pocket. Corner thaliwo message phaya na nai dongbi. So 15,000 हमने यहाँ से भेजा हम बोल के त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन अकाउंट कोरोनिया को तंगो सो बोनिया को बसोरी का ओके ताबुक जों जैसे क्लाइमान सक तो जों क्लाइने ताबुक ताको बुक संदर जैसे मानसंग नर बस कारो फाइरी जैसे दै मानसाक रना नि चाइ तोक दी फाइरी बस कांगो फाइयै जों बो जुबा साक जों न जों जुबा जुब माननाय जुबा वे माननाय हाय हेने जों नरनि थाने बस कांगो मा फाइपिरो ते वैसा डोनेशन साननानै बागै नों ताम साना मुसुं किसे साइरे गरे लुकुरम थाने ताम साना मुसुं नों सानै खानानै गरे दोननाय दम दम दे के सागरि आं लुकुरनो जतनो कयना मुसुगो सिनि रां रक सरंनाय जतनो जों आं कयना मुसुगो निरक जोंनो सुबानानै बागै जतनो न सिनि रासिनि न जों बाइके जों काहामखे खालि माना जों बनो जतनो पार्के सुबाखे बेले बेलेके हामनाय हैसि ओके जों खाना रगा जों नयता समय रगा जों रिपोर्ट माना हि साजागो MRI खायमानि ओके मन परे बफरो ऑपरेशन खायनाय आफरो जों सामा लायनाय आफरो आं सायरनाय जोंनि बेंगालरनि तिप्रासानि फाउन्डेसन समनो आं सायरनाय